إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وكافة الأنبياء والمرسلين والصحابة والقرابة والتابعين، خصوصا والدينا وقرابتنا وأستاذنا، وخصوصا على كل نيتنا شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى: رب يسر ولا تعسر، رب تمم بالخير، يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا بابك يا كريم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال المصنف. Pasal yang ketiga pada menyatukan lidah. Ketahui olehmu bahwasanya Allah Ta'ala menjadikan ia akan lidah bagi engkau supaya membaca engkau dengan dia akan Quran dan hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dan segala zikir, dan menyuruh engkau dengan kebajikan dan melarang daripada kejahatan, dan memberi nasihat engkau akan orang Islam, dan menunaikan engkau akan hajat mereka itu, dan mendamaikan engkau akan mereka itu, dan barang sebagainya daripada segala faedah akhirat yang dikerjakan dengan lidah. Di pasal ketiga menjelaskan tentang anggota tubuh kita, lidah, yang sebenarnya Allah jadikan lidah kita itu untuk membaca Quran, hadis Nabi, berzikir, dan berbuat baik, tahu memberikan nasihat kepada orang Islam, tahu menyampaikan hajat-hajat, mendamaikan orang yang lagi berseteru atau bermusuh, seperti menjadikan Allah Ta'ala akan lidah engkau itu karena maslahat dunia, seperti mencari harta dengan segala akad. Jadi lidah kita itu untuk kebaikan dunia seperti mencari harta dengan segala akad, seperti akad jual beli. Jadi ada hal yang wajib seperti jual beli itu akad. Jadi lidah kita itu salah satu gunanya untuk kebaikan dunia, untuk berakad tentang jual beli. Jadi kalau kita beli itu, ya ada dalam fikih itu bab jual beli. Kita kalau terus jual beli, kita tak tahu. Ini jual beli itu sebenarnya kita ucapkan, kalau beli itu, aku beli, aku jual. Yang jual itu macam tu akadnya. Itu wajib tu. Beli, aku beli. Yang jual ni aku jual. Salah satu gunanya lidah kita tu untuk macam tu. Atau kita untuk jadi
marketingnya. Nah, bagaimana caranya kita bisa berdagang dengan kata-kata kita yang baik. Banyaklah lagi gunanya mulut kita untuk maslahat dunia. Yang penting tujuannya, isinya elok. Dan akad sewa, nyewa tu pakai akad tu. Dia ada hitung-hitungannya. Lah sesuai, lah setuju sama setuju, baru. Dan hendaklah syukur engkau atas nikmat lidah ini dengan memeliharanya daripada barang yang tiada dijadikan karenanya. Jadi kalau nak mensyukuri lidah itu, kita pelihara daripada yang bukan tujuannya. Tuhan menjadikan lidah kita tu, tujuan Tuhan menjadikan lidah kita untuk berbuat baik, untuk mengucapkan yang elok-elok. Jadi cara mensyukurnya dibawa ke sana, dibawa kepada ucap yang elok-elok. Daripada berkata-kata dengan yang dilarang. Berarti kalau kita ucapkan yang tidak seperti tujuan Allah Ta'ala menjadikan lidah kita, itu berarti kita mengkupuri nikmat lidah kita. Seperti berkata-kata yang dilarang, seperti berdusta yang menyakitkan akan orang yang lain, yang lain-lain, maka itu dosa besar. Kita nyombong yang menyakitkan hati, itu dosa besar. Macam kita nipu, tahu nyombong yang menyakitkan hati. Kita katakan pada orang tu, misalnya kan, orang tak ada suka, katakan orang tak ada suka kepada dia. Tujuannya apa? Supaya orang tu jenis dengan dia. Nah, entah urusan berdagang, entah urusan kerja, sehingga orang tak ada lagi makan dia. Senang orang makan awak. Nah, itu kan yakin hati tu. Oh, hati dia macam tu. Kalau macam tu aku tak ada nak dia. Padahal dia yang nak ke situ. Nah, setelah tahu, oh kalau dia tu nyombong. Nah, itu kan yakinkan hati kan. Bersalahan berdusta yang tiada menyakitkan, yang menyakiti, maka yaitu dosa kecil. Nah, kalau nyombong yang tak ada menyakitkan hati, dia nyombong, cuma orang tak pula sakit hati. Nah, itu berdosa, dosa kecil. Kecuali kamu haja, maka tiada ia berdosa, maka tiada ia dosa. Seperti berdusta karena mendamaikan antara manusia. Karena sabda Nabi SAW, laisa bil kadzabi man yuslihu bainan nas. Artinya tiada mereka yang mendamaikan antara manusia itu berdusta. Bahkan terkadang wajib berdusta. Jadi kalau kita nak damaikan orang, kita nyampaikan cakap orang yang buruk kepada seseorang yang diumpat itu berdosa besar. Kalau kita nyembunyikannya, apa pahala? Nyembunyikannya tu nyombong namanya. Apalagi ada orang bermusuhan. Kau kesana dia apa? Kau kata dia ni, ibu aku nak dia ni. Dah, dia tak ada nyebut kau dah. Padahal dia nyalah. Bahkan dia tadi minta maaf dengan kau dia. Dia merasa dia yang salah.
Padahal yang pemain kau ingat tahu pula kan. Tentu kodak kita kadang kita lebih pula sampai kan. Yuk kata kau pula waras tadi. Apa nak pula waras ya? Ah, enggak kan? Kau ni sukonya lah. Yuk kau langsung nak ngatuk kau lah. Mana atas nama dia kau lah lamu kau kan tiga ni nak ngatuk kau. Ah, alasan kebetulan ada pula yang kau ni nyampe ke cakap orang kau ni. Di mana aku kau pula waras ya? Yang kata kau tu hidup pula sesuai keadaan. Dia tu juga pula sesuai kalau keadaan hidup dia tu. Yang kata kau miskin cuma kayu tu. Padahal dia tu nak tahu lah. Puak nyampe ke cakap orang ya. Jadi kita mendamaikan orang itu nyombong macam itu, nyombong mau pahala boleh. Kalau perlu sudah ke siko yang ke belah siko pula tu. Apa kata dia tadi? Ah, dia minta maaf dengan kau. Dia hilap tadi. Padahal bukan main berapi-api kedua ya kan. Kodak kadang kita hebat dengan orang menyentuh sampai ke siko gini cetok kan pula yang kau ke siko cetok pula sama hamun orang. Bahkan terkadang wajib berdusta seperti melihat iyo akan orang yang haram dibunuh, yang bersembunyi iyo daripada orang yang zalim yang menghendaki membunuhnya. Maka wajib berdusta karena melepaskannya daripada dibunuh orang yang zalim itu. Kalau ada orang bermusuhan sampai bekerja-kejaran, lari dia mau pakam, sembunyi, jangan tunjuki. Lagi mati orang tu, katakan dati. Ada kau tengok dia di situ tadi? Datik, aku tengok dia lari lah ke sana. Maka dia ngancam, jadilah kau benar lagi. Kalau dia ngancam, awak takut, sudahlah. Kalau ada takut, teruslah tolongi. Jadi kalau ada yang membahayakan, itu kita boleh berdusta untuk menyelamatkan seseorang. Apalagi jenisnya nak main sesakitan badan, apalagi sampai membunuh kan. Ya, sedangkan kata-kata kita tidak boleh nyampe ini, apalagi lah yang menyakiti tubuh kan. Dan seperti mengumpat, yaitu menyebut engkau akan saudara engkau dengan perkataan yang dibenci dia akan dia. Jika didengarnya, maka yaitu haram dengan ijma' ulama, dengan kesepakatan ulama. Bahkan berkata kebanyakan mereka itu bahwasanya mengumpat itu dosa besar, karena barang yang datang padanya daripada beberapa janji siksa yang bersangatan. Seperti firman Allah Ta'ala, ya ayyuhallazina amanu jtanibu katsiran minadh-dhanni inna ba'dadh-dhanni ismun wa la tajassasu wa la yaghtab ba'dukum ba'dha ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumuh wattaqullaha innallaha tawwabur rahim. Artinya, hai segala mereka yang beriman, jauhkan oleh kamu akan banyak daripada sangko, yaitu sangko yang jahat. Di kita berdosa sangko buruk, walaupun terjadinya bagi memang buruk. Nah, itu tidak boleh bersangko dengan seseorang itu sangko buruk terus. Tidak ada dia. Paling-paling ada tujuhnya.
Nah itu kan sangka buruk tuh. Sangka lah baik. Orang ngaji sebut masih gue sangka buruk. Jadi sangka buruk tuh, walaupun kaki jadinya baik, tetap dosa. Awak nyangka orang tu nak meloloi awak, ternyata tak, dia memang nak nulung. Awak dah berdosa dulu. Jadi sangka baik tu, jadi sangka buruk lebih buruk daripada sangka baik. Walaupun sangka baik itu terjadinya memang buruk. Jadi kalau kita sangka buruk, kita lah berdosa dulu, lah susah dulu, lah gaduh dulu, barang belum tentu terjadi. Kalau kita sangka baik, kita lah berhalau dulu, lah tenang dulu, walaupun kaki terjadinya memang tidak baik. Tapi kita tidak berdosa. Jadi setiap apa yang kita sangka itu sangka baik, itu tetap elok untuk kita. Bukan sangka buruk itu kita waspada, dan bukan pula kita sangka baik itu kita tidak waspada. Kita tetap bersangka baik, man kita tetap waspada pula. Dengan siapapun. Jadi keuntungan bapak sangka baik ini, satu kita lah mendapat amal baik daripada sangka kita, tercatat amal baik. Yang kedua kita lah tenang, menenangkan diri kita dawai. Apalagi terjadinya memang sesuai dengan yang kita sangka baik tadi. Sangka buruk tu, pertama kita lah berfikir tak bersih, tak gitu. Yang kedua kita lah susah hati, gara-gara sangka buruk kita ni, walhal belum tentu terjadi. Kalaupun terjadi sangka buruk kita dah, tak kan betul kataku ni. Kita tak berdosa dah, orang tu lah yang berdosa. Dan sebaliknya kalau kita sangka buruk, ternyata itu elok, ternyata niat orang tu memang elok, kita lah berdosa, terjadinya elok. Wah sangka buruk, lah gaduh, ternyata yang jadi elok. Itu kepada orang, apalagi kepada Tuhan. Kepada Tuhan kok tak ada bolehnya lah sama sekali sangka buruk. Karena yang dijadikan Tuhan itu dati yang elok. Kalau manusia mungkin ada, Tuhan dati. Apa yang jadi Tuhan pasti elok. Kita kadang Tuhan jadikan kita susah, kau nak munuhnya lah Tuhan, nyiksa-nya lah. Kan sangka buruk. Ngaarin hidup gua. Cocok Tuhan kau. Awak kau main ngaji, kau main semayang, kau tak cocok kau. Kan sangka buruk kita. Tuhan jangan ngapot kita sering, supaya kita sabar apa, supaya kita sadar apa. Kita kalau tak ada nyicip sering, kita tak merasa begini. Tak tahu kita macam mana orang yang serit tu. Nah, kalau kita lah nyicip serit, ketika ada orang kita tengok susah, kita tak akan rasa. Nah, pengen kita nak nolong di saat kita lebih dari orang tu, di saat kita lebih elok dari orang tu. Kalau kita tak nyicip, kita tak pakai kesian dengan orang. Bahkan kita nuding-nuding orang terus. Kalau orang yang nyicip tu, dia elok cakap aja dia.
Kau udah nyicip lah, jadi macam dia tu. Kau di kemain ngato-ngatonya kan? Tak adanya lah beres biasa macam tu. Kau tak terlepas di kau lah. Kau di kan tak ada pernah nyicip. Kenak dia bercakap. Kau kalau terlepas di kau macam tu je dia tu. Jadi dengan manusia masih ada kelese. Apa? Ketika kita sangka buruk, bisa jadi buruk, bisa jadi elok. Kalau dengan manusia. Kalau dengan Tuhan tak ada. Tak satu pun. Sangka buruk kita tu yang benar dengan Tuhan. Maka dengan Tuhan itu dosa besar sangka buruk tu. Tuhan tak menjadikan yang tak elok. Wajib kita bersangka baik dengan Tuhan. Apa yang terjadi dengan kita, sangkalah baik. Sangkalah. Itu pasti elok. Pasti berguna untuk kita lagi. Kita kadang yang kau buruk dengan Tuhan itu lah. Dia buat kita segala ada kesusahan kita, segala ada keserisan kita. Nah, itu galak kita bersangka buruk dengan Tuhan. Kau nak nyeksonya lah mereka. Seumur hidup mereka kemain nak kantin saya sabar je. Kau kena sabar je. Kan macam tu. Kantin ke main. Belum tahu. Kayu apa kita berapa tahun ni? Umur 40 tahun lebih nak kayu kau lagi entahlah soe. Tak lah, umur tu tak ada menentukan miskin terus dah. Bisa baik. Berubah walaupun umur 50. Karena bahwasanya setengah daripada sangko itu dosa. Dan jangan kamu mencari dan memeriksa aib manusia. Kadang-kadang bercari-carinya lain orang. Korek-korek. Duduk berjam-jam tu nyari aib orang, muka aib orang. Dan jangan mengumpat setengah kamu akan setengah. Yang kita ngumpat ganti-ganti kita yang lain. Adakah suka seorang kamu bahwa makan ia daging saudaranya, maka ketika mati. Jadi kita mati orang itu sama dengan makan daging orang itu. Maka benci kamu akan dia dan takut oleh kamu akan Allah Ta'ala. Bahwasanya Allah Ta'ala itu sangat menerima taubat, lagi sangat kasih sayang. Dan telah menceritakan oleh Al-Baihaqi dan At-Tabrani dan Abu Asy-Syaikh dan Ibnu Abi Ad-Dunyani daripada Jabir dan Abu Sa'id radhiyallahu anhuma berkata keduanya sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Iyyakumul ghibata fa innal ghibata ashaddu minaz zina." Qila lahu, "Kaifa?" Qala innar rajula qad yazni wa yatubu fayatubu Allah alaihi. Wa inna sahibal ghibati la yughfaru lahu hatta yaghfira lahu sahibuhu. Artinya jauhkan oleh kamu akan diri kamu dan jauhkan oleh kamu akan mengumpat. Kata Nabi, kamu dengan kalau dapat janganlah mengumpatnya orang. Karena bahwasanya mengumpat itu lebih bersangatan daripada berzina. Karena kata Nabi, dosa mengumpat lebih besar daripada dosa zina.
Dan efek ngumpat itu lebih parah daripada efek zina. Dikata bagi Nabi SAW betapa ada mengumpat itu lebih bersangatan daripada berzina. Tanya sahabat, kenapa ngumpat itu lebih parah daripada berzina? Walau berzina itu terkenal lebih buruknya. Bersabda yo bahwasanya seorang laki-laki terkadang berzina iyo dan taubat iyo, maka menerima Allah Ta'ala akan taubatnya. Kata Nabi, kalau ada orang itu berzina, sudah tu dia taubat, kemudian terima ada Tuhan taubatnya, hilang dosanya. Dan bahwasanya mengumpat itu tiada diampuni baginya hingga mengampuni baginya oleh orang yang diumpatnya. Sementara ngumpat itu tidak lepas dosanya sehingga kita minta ampun dengan orang yang kita umpat itu. Maka tradisi itu kita jalankan terus setiap bulan puasa, setiap lebaran. Karena memang macam itu hukum agama itu. Selagi tidak kita minta maaf dengan orang yang kita umpat itu, dosa kita tidak lepas. Kalau baru sebut lah umpat puji umpat belakang kan, nah, supaya lepas. Kalau berzina urusan kita dengan Tuhan, kita benar-benar bertaubat, ya ampuni Tuhan, selesai dosanya. Nah itu penyebabnya yang buat mengumpat itu lebih parah daripada berzina. Ya kalau orang yang kita umpat itu nak maafkan kita, kalau dah nak isu amal kita diambil. Maka ada satu kisah orang nyampaikan ke Hasan Basri, wahai Hasan Basri, kau diumpat oleh si anu, dia umpat aku ya. Cari kurma yang elok-elok tu, bawa sesangkit, sedekahnya korang tu. Kau tadi ngumpat aku ya, terima kasihnya aku, karena kau tadi kau ngumpat aku itu sama dengan kau makin kebaikan kau ke aku. Kau berbaik hati dengan aku berbaik hati pula dengan kau. Bagi kamu jam tu dia umpat suku hati kebaikan dia dapat dakwah. Coba kita terapkan itu kalau ngani orang umpat. Adalah ya kodak kalau apa tegak bulu kuduk. Kalau ngani orang umpat itu datangi. Ada duit 5.000, 10.000 bagi. Makasih ya. Kita kan tak tegak kalau bulu-bulu gitu. Ini orang umpatnya. Semakin banyak orang atau gitu, semakin banyak pahala orang tu begitu. Cuman jangan sengaja kita minta umpat kalau kita dah tahu buat gawe yang dah elok supaya orang ngato jangan. Biasa diumpat orang tu dah elok kan? Seharusnya kok kita yakini, jadi kalau ada orang ngumpat, biarlah. Maka kata Abu Sufyan, seorang ulama, kalau aku nak ngumpat orang, aku dah rela. Lebih baik aku ngumpat mak aku. Tahunya kebaikan aku kebagian mak aku tadi kan? Kata seorang ulama Abu Sufyan, aku kalau nak ngumpat, aku ngumpat mak aku. Tahunya udah gua kena nih. Bagi ke mak aku khilala kan, macam dunia ni seorang ulama kan. Kita kalau nengok perpindahan amal gitu ke wang kita umpan itu, gaduh gitu, ada berikin yang gisuk kan. Yang beda ke teko amal baik buat hati lagi, utang orang tu banyak, dosa orang tu gitu pikul.
Jadi bagi kita yang kena umpat, ingat dalil ko bahwa kebaikan dia ngalir ke kita, pindah ke kita, spontan. Ketika orang umpat, seukuran besar umpatan dia. Para tak yakin kena dia, sebesar itulah amal kebaikan dia yang pindah ke kita. Kalau para rasa banyak dikit sedekahkan ke dia tu. Karena dia banyak bagi kebaikan ke kita. Jadi supaya kita tak sakit hati, lain kali kalau ngani orang umpat, ingat si yang kita hobi ngumpat, dalil ko ingat kalau aku ngumpat orang habis pahala aku. Hobi kan ngumpatnya orang. Kalau aku ngumpat anak habis amal baik aku. Si yang kena umpat dalil ko ingat jadi eloklah tu. Kalau dalil ko ingat yang ngumpat tak jadi ngumpat, yang kena umpat tak dapat lagi. Jadi disitulah agama tu elok. Bagi ke guru guru no mau tu ingat dan nak terima lah begini ke siko dah ada nak dia tes lah. Tu paling nak ngakak nanti. Kalau ngata aku dia, tu ngakak nanti nyalang tu, nak ngajak bertarung. Aku duit. Padahal nak ngakak nanti tu. Padik nak ambil tarik. Aduh, kita betul lah kalau ngani orang umpat. Lupa dia kau. Asal nak berhadap lah kan. Jadi cakap Nabi itu firman Tuhan, ayat-ayat Quran itu tak ada bisa memang langsung masuk ke hati, kecuali iman kita itu mantap kan. Iman itu kalau makin lama makin naik, cakap Nabi, cakap Quran, percaya. Yang beda kok iman kok makin lama makin turun. Semakin tak percaya, jangan kan cakap Quran, cakap orang awetnya lah, sesudahnya tak percaya. Habis lah tu. Mudah-mudahan ya lah. Jadi kita kok jelasnya kita kok sering lompat. Jangan biar mak marai. Banyak pahala kita tu, kita tak beramal tapi banyak amal baik kita. Tanggal itulah. Kita kan beramal tak ada tukang. Sembahyang sunat segan. Ngaji lo, apalagi orang intik-intik dikit segan datang. Nah, enak tu, enak kena umpat orang ni terus. Banyak amal baik, nangal baik kan. Cuma kalau terus keselamaan. Hanya ngumpat berpikir, habis amal baik kita amal kita terus mayang lah. Itu pun tak ada 5 waktu dah. 4 waktu, 3 waktu. Isan subuh kok lewat tu lah. Mudah-mudahan ya lah. Kita bisa amal kenyang. Sudah tu kita yakin dengan apa yang disebut Nabi, apa yang disebut Tuhan.
dan seperti menyalahi janji yang adalah ia salah satu daripada segala alamat munafik. Wallahu a'lam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma waffiqna limardhatik wa thabbitna ala dinik. Allahumma ya muhawwil al-ahwal hawwil halana ila ahsanil hal. Allahumma hdina ya hadi, khabbir lana ya khabir, bayyin lana ya mubin. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma. اللهم آتنا علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا حلالا طيبا. ربنا زدنا علما ووسع لنا في رزقنا وبارك لنا فيما رزقتنا واجعلنا محبوبا في قلوب عبادك وعزيزا في عيونهم واجعلنا وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين. يا كثير النوال يا حسن الفعال يا قائما بلا زوال يا مبدئا بلا مثال فلك الحمد والمنة والشرف على كل حال. اللهم ارزقنا رزقا ولا تعب ولا نصب إنك على كل شيء قدير. اللهم ألهمنا رشدنا وأعذنا من شر نفسنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله رب العالمين.